celle griffant le tronc d'un arbre à la recherche d'un écho fidèle, celle au mélange étonnant de rage et de grâce invétérée, celle trop têtue pour pouvoir distinguer les mots, caresser autrui, celle qui s'active et dont on sait que les vendanges seront bonnes, celle incapable d'allumer un feu, pas très rassurant dans le noir, des mains andalouses, pyromanes, enflammant qui veut bien les entendre, celle usée de prendre la mesure de ce tas d'immondices à ciel ouvert, celle acharnée de ce vieil ouvrier caressant d'un revers les ruines du passé, celle prête à tout et plus encore pour une parcelle de sensibilité, celle alliée au ciel, signe de croix se tenant sur ses gardes à l'endroit du sexe, celle offerte au premier venu, libérée des entraves de la pudeur, des mains chargées de doigts habiles qui font que l'instant n'est jamais immobile, celle ouvrant des pistes inexplorées pour triompher du dernier piolet, toutes celles habitées par l'absence et dont l'image s'épuise avec le crépuscule, celle fermée du boxeur revanchard voué à finir comme une voix tremblée, celle affairée dans les champs de coton dont vous ressentez l'exil intérieur, celle accrochée au fil de fer barbelé et qui se partage la douleur de l'errance, des mains portées au visage, réfugiées dans l'imaginaire d'une vie disloquée, celle dégradée par l'accent de l'ivresse enveloppée dans la brume du crépuscule, celle figée du chasseur à l'affût, incantatoire entre des impulsions, celle surgie des profondeurs, inscrite dans la gestuelle de l'histoire, celle essorée de toute illusion aux grandes dames de 10 doigts affligés, toutes celles bonnes à couper, à envoyer texto, des phrases préfabriquées, des mains légères comme un souffle, capable parfois du geste parfait, celle de latex ganté dont on espère remous minuscule, antidote salutaire, celle noyant tout au fond des poubelles leur chagrin dans l'ordure des passions, celle légère aux mouvements pendulaires, passerelle ou barrière, choix cornélien, celle plongée dans les eaux du Jourdain sans attendre fortune ni renommée, celle prêtant serment qui embrasse la querelle des indulgents, des mains roulant ce qui n'est qu'un heurt, mélange de tabac, des illusions, celle délicatement posée sur le clavier, s'affichant avec une parfaite distance, celle agrippée à l'anse d'un seau rêvant d'eau et de soif apaisée, celle prisonnière de leur pesanteur, amante de toutes les vénérations, celle stigmatisée, clouée au pilori pour finir sous les volutes de l'encens, toutes celles servant d'intermédiaires dont chaque ligne vous préoccupe, des mains d'aveugle et d'oranger, plus colorées encore que les lumières tamisées du midi, celle magique, joignant le geste à la parole, l'espoir dialogue ainsi avec la détresse, celle accrochée à la focale, conversant avec tout ce qui bouge, celle transformée en ombre, fantomatique pour réajuster laïque, celle livrée au fou de Dieu, plutôt soucieuse de répression, celle dont l'éventail, ultime accessoire, chasse tous les mauvais esprits, des mains plaintives, virevoltantes, s'accordant en rythme séduisant, celle abandonnée après la bataille et qui, loin de s'opposer, se conjuguent ensemble, celle échappée des stampes japonaises, flottante comme 2 ailes de papillon, celle trop maladroite sur l'échiquier pour que le roi prenne son pied, celle née sous une bonne étoile qui font que mon regard étreint le ciel, celle qui se glisse entre vos jambes pour trouver le fin mot de l'histoire et son origine, des mains furieuses et hors du temps qui comprennent toujours ce qui ne se dit pas, celle teintée d'argile et de henné, installée dans un sublime ralenti, celles qui donnent le là en pleine jouissance, fuite et perdue dans le silence, celles qui font dire que toute ressemblance avec elles serait que pure coïncidence, oui, toutes celles plongées dans les forêts profondes, noires de solitude, comme vos mains, sans doute, ou les miennes, emportées au vent sans mesure, et qui, sans effort physique, s'inventent enfin ici, hors de toute distance. Merci.